Merhaba arkadaşlar, ben bugün Cennet sizin karşınızdayım. Bugün size bandizamda nasıl ses kayıt yapılır onu öğreteceğim. Benim sesim ağrıyorum diye sesim az gelebilir, kusuruma bakmayın. Şimdi başlıyoruz. Burada Google'ın giriş yapan zaman bunlar genel video, görüntü, çıkış, bilgi. Bu ile işimiz yok. Bunlar başka şey, onunla açıklayacağız. Biz video giriyoruz. Genel video var. Video girenden sonra bunda fare ince size gösteriyor. Onları siz özünüz kurarsınız. Ben sesli anlattığım üzere ayarlar giriyoruz. Ayarlarda bunlara değmiyoruz. Bu dördüne değmiyoruz. Burada efektlerde bunlar sesle giriyor. Ses kaydı ve kayıt sırasında sesi mutlak yapıyoruz ve bunda mikrofon diferansı buna girdik ve bunda sesi belirliyoruz nece fark etsin. Burada varsa ses saatine giriyoruz. Bu ikisini işaretliyoruz ve tamam basıyoruz. Ben böyle yaptım, sizi bilmiyorum. Sağ olun.